kabisa. Usifiwe Baba, Usifiwe. Yesu Bwana wangu wewe. Kwa furaha tutakusanyika kusikia maneno na mbinguni ni karibu. Haleluya, tutamushangilia daima. Kwa furaha tutakusanyika kusikia maneno. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa furaha tutakusanyika kusikia maneno ya Mungu. Amina. Karibu ya Yesu, tutamushangilia daima. Usifiwe Yesu Kristo Mwokozi. Haleluya. Mana. Haleluya Yesu. Baba wewe. Ai, usifiwe Baba. Usifiwe Yesu Kristo Mwokozi. Mzuri. Haleluya Mana. Usifiwe. Haleluya. Ai, kwa furaha tutakusanyika kusikia maneno. Ai, Baba. Haleluya, tutamushangilia daima. Usifiwe. Ai, Mwokozi mzuri kabisa we. Usifiwe Yesu. Haleluya. Twinjiye mu gitaramo gafite itiririje twama tuganeza kugeza izuba ryatse. Noneho wagihaye Mana ishimwe uko ari fatikanya nawe. Noneho hari abantu bamaze kugenda. Bano zino ntebe ziri hano muzisubize hano. Ababicaye hano ba president murebe ahantu mubashira hano nyine bicare. Niturangiza tugire podium nini. Myanya yabonetse. Niturangiza amaze tubyinire Yesu. Twese Imana icubaye. Amen. Muzamura amaboko. Amen. Imana ishimwe nari nkubise kugira ngo izi ntebe zibaze zive hano. Yego. Niturangiza umuntu aza nitukaza dukubitana makiki. N'abariri inyuma mukomeze mwinjire aho umwe azozatahira uwicara aho ngaho cyangwa wamuhagarara kugeza dutaje. Ngaho kwa furaha tutakusanyika kusikia maneno ya Mungu na mbinguni karibu ya Yesu, tutamushangilia kwa furaha kusikia haleluya, haleluya, haleluya. Yo usifiwe Yesu Kristo Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Baba, Usifiwe Yesu Kristo. haleluya. Bwana nitakuona. Hai usifiwe Yesu Kristo. Mwokozi, haleluya, haleluya. Mana Usifiwe Yesu Kristo. haleluya. Bwana nitakuona.
Amen. Garuka hano uyu musore nagaruke. Aje hari inyuma tumubwira amakuru yiwe. Semeni amen. Amina. Tuzamuri ibiganza duhe Imana icubahiro. Bwana sifiwe. Tukuzwe. Twageze mu mwanya wo kudumira ibyifuzo. Nonega mutegere. Banzureke sente papa. Nonega abantu duhudumiye ducecetse. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Hari umugabo nere twarura hayagiye. Yagiye. Bwana sifiwe. Ngashiraho microphone hano. Bwana sifiwe sana. Amen. Hallelujah. Uyu mugabo Bwana sifiwe. Nukuri Imana impishura yaho ibintu byari byarapfiriye. Kandi nyuma y'iyo gahunda Hallelujah. hari message nziza agiye kwakira. Amen. Bwana sifiwe sana. Amina. Yo ni ijambo rya mbere. Ijambo rigira kabiri Imana yavuze muri aya mandiko ya mbere yanditswe. Bwana sifiwe. Hano mu muhana wa Gasarani musenge cyane. Mbere yo kuno mwaka urangiye abadayimoni bakoze inama yuko bagomba gupfa ababyeyi babiri n'umwana w'umukobwa. Semeni amen. None mu gisirimba tugiye gusirimba. Tugiye kuvuguruza iyo migambi ya Satani. Izo nama zarabaye ziruzuzwa abantu bari baraye bari bugende. Ariko Bwana sifiwe. Imana yarushira tugira ngo uwa mbere ngo yokwishwe n'inda. Ariko tugiye guhagarika iyo migambi ya Satani. Mwizina rya Ijambo rigira kabiri. Tuvuge ngo amen. Amen. Imana icubahiro. Bwana sifiwe. Tukuzwe. Ijambo rigira kabiri. Imana yavuze ngo mutarame cyane. Uyu mwaka uza habayeho amatandukano. Abantu baratandukanye bamwe baragiye. Abandi bintu birisobanuye. Semeni amen. Abandi bintu birisobanuye. Uruvange rwari mu bantu. Habayeho gutandukana. Semeni amen. Hallelujah. Iryo ni ijambo rya kabiri. Ijambo rya gatatu. Bwana sifiwe sana. Imana yambwiye ngo uyu mugabo asinye amasinyatira arindwi. Bwana sifiwe. Narangiza araja kugura amazi. Twandishemo n'amandiko turamubwira ngo ahazaje kuyamena. Ahazaje kuyamena. Nico gituma amazi imyaka myinshi muri ambasade kandi ibintu byararangiye. Ariko Imana yavuze ngo nyuma y'iyo gahunda uyu mwaka tugiye gutangira guhara amakuru yawe meza nyuma y'iyo gahunda. Amen. Hatukuzwe. Amen. Hallelujah. Tuzamuri ibiganza duhe Imana icubahiro. Hallelujah. Bwana sifiwe. Hatukuzwe. Aya mandiko yanditswe nyuma gusa na yuriya muntu wayanditse turaza kumubwira amakuru yiwe. None tugiye guhudumia muri utaratibu. Bwana sifiwe. Abantu bareke gucana namo tubeka bumva Imana muri iki gitara. Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Ndakuriye ntabyo warugese data. Subira tuzamuke gahoro gahoro. Ari bavuze. Abantu babyinira ku mabafure bareke. Abantu barimo babyinira ku mabafure baje hirya.
Bwana sifiwe.